Ko te kura tūtohinga tētahi o ngā hua kua riro i te rōpū act i roto i tana whakaaetanga ki a Nāhinara kia noho tahi rāua. Hei te tau e tū mai nei kitea ai te pūāwaitanga mai o te kaupapa nei, me te aha he ai ki te kāwanatanga ka whai wāhi te iwi Māori ki taua kaupapa. Heoi kei a Jasmine Pearson i te Whare Pāremata ētahi atu whakamārama. Jasmine. Āe, koinei tētahi me kī te otinga mai o te whanaungatanga i waenganui i te rōpū act me John Key. Hei tā rātou kia hiki te taumata o ngā momo kura ka taea ki roto o Aotearoa nei. Engari kei te rerekē te āpitihana Māori i te rā nei, ā, e ai ki a rātou he kaupapa tāmi kē tēnei i ngā kura tūmatawhānui. Kua toha kē te rauna tuatahi o ngā rare. Engari kai te puta kē ngā whakapae. Kāore au e whakaae ana kia tīmata mai tēnei momo kura i te Tāmaki ki te Tonga. He ai ki a Sharples he kaupapa kaikiri kē e whāia nei e te rōpū act. Hei tāna ka noho weherua te tamariki Māori ki tō ētahi atu tamariki i raro i te kura tūtohinga. Nā te mea i whakatōkia te tikanga Māori me ngā momo kura kei roto i tēnā hōtaka, i tēnā kaupapa, ā, kua puāwai tō tātou reo Māori. Nā, ko ēnei kaupapa kura tūtohinga, ā, ka rawe kite i ngā painga kei roto i tēnā. Ka riro mā te pūtea kaiutu tāke tētahi wāhanga o te kura tūtohinga e utu. Otirā ka riro mā ngā rōpū tūmataiti tētahi atu wāhanga o te kura te hoko. Kāore ngā rōpū mātauranga o Aotearoa e tautoko ana, NZEI, NZ, PPTA, ngā rōpū mō ngā tumuaki kura me ngā tumuaki wharekura, kāore rātou e tautoko ana. Nā reira, he, he tūpato, he, he tūpato tēnei pea ki a tātou. E meatia ana mā Tāmaki ki te Tonga te kura tūtohinga tuatahi e whiwhi. Kāore anō kia puta te kōrero āhea ka whakatūria. Hoi anō rā, he aha te rerekētanga o ngā kura tūtohinga i ngā kura kaupapa Māori? He aha hoki ngā pānga ki a rātou? Anei te pūrongo a Edena Smith. Ehara te kaupapa kura tūtohinga te rongo hou mō ngā kura kaupapa Māori. Ko ngā kura kaupapa Māori aho matua o te wā nei, tae atu ki ngā ngā kura ā-iwi, ka taea te kī he momo kura tūtohinga motuhake o te wā nei. Ko te rerekētanga o ngā kura kaupapa, E herea tonu rātou ki te tāhuhu o te mātauranga. Koira tā mātou kaha tohe atu ki, ki te Tari Mātauranga, ki te Kāwanatanga o te wā nei. Āe, he kura motuhake ā mātou ngā Kura Kaupapa Māori Aho Matua. Tērā anō te āwangawanga, ka uaua ake mō ngā kura kaupapa ki te whai i ngā pūtea whakahaere a te Tāhuhu. Ki te whakatūhia wēnā momo kura, ehara i te mea ka puta te painga ki a tātou, ka whakataetae tātou mō te pūtea kotahi, ana, katahi ka waimeha haere, nā te mea kei te whakataetae i tēnei wā ki ngā kura rumaki, ki ngā kura ā-iwi, ki ngā kura hāhi, nā reira ko taua pūtea rā ka, ka mimiti haere. Engari kei te whakaae Te Rūnanga Nui he huarahi tēnei hei tirohanga pea mā rātou, inā kei te kitea kē ngā ōritenga. Kei te pērā mātou ināianei. Hoi anō, ka āta tirohia mehena ko, mēnā ka rawekengia e Nāhinara, e act rānei, i te āhuatanga ka pāngia kino nei ki te āhuatanga o ngā kura kaupapa Māori, kei reira mātou e wero ana. Nō reira, kia mārō ake te whakatinana i te kaupapa nei, kātahi pea ka kitea ngā pānga, ngā hua rānei mō ngā kura kaupapa Māori. Irina Smith, Te Karere. Nō reira, he pūrangiaho te kitea, he take ka kaha tautohetohetia e ngā taha e rua o te ao Māori, ngā kura kaupapa Māori i tēnei wā. Heoi, ko, kei te ngako o tēnei kaupapa ka taea e ngā pakihi, ā, me te wāhanga tūmataiti te hoko i tētahi wāhanga o ngā kura, kei reira pea te raru, ā, mō ngā kura Māori. Mm. Kia ora rawa atu koe Jasmine. Jasmine Pearson tērā e te iwi i te Whare Pāremata. Kia mōhio noa mai koutou, ka hoki atu anō tātou ki a Jasmine Pearson i te Whare Pāremata hei te roanga atu o tā tātou hōtaka ki te kōrero ki a ia mō ngā whakanekeneke a Nāhinara e tū mai ai i a rātou he kāwanatanga, otirā, ki te kōrero hoki ki a ia mō te hunga ka whakawhiwhia ki ngā tūranga minita i roto i te kāwanatanga.